apa tikuona kuti chikwabwera munthu ameneyu wamkulu waku NRB kuti khangati Sambo uyu kodi mati Sambo uyu Sambo uyu ni Mphatso Sambo ameneyu uyu ni Mphatso Sambo ndi ameneyu ndi amene wabwera kumene kuku kudzafuna kudzayankha sipana kupanikiro zimafunso apa patangomona nani funa kuti tithandizire kuti tikapanga scan ID icha ndekuti kandi kukalonga itaonesa kuti ID imene ukalonga kuno mwini wake ndi wakunsanje ndekuti imfike kuno bwino tinamba kugwira ntchito kumoko kalikali si kuti tayamba kompano komanso kulibe makina osindikiza ziphaso aliwonse mano tikuonabe kuli makamera ndi amene akuoneka pamenepo amene mukuonawa ndi masikana amene timapanga scan ID icha kuti ionetse kuti kodi ID ndi andani mwini wake ndi ndani ndi njira imodzi yofuna soteteza kuti kusakhale ziphaso zosokonekera ndi pamene tabwera kuno kuti titani tilongosolere anthu kuti chilungamo chake ndi chani ndikubwera funso kuti zimene zapezeka kuno kunzalilonge zokha chifukwa chani iyi ndi center ya Lilongwe chifukwa kuti makhadi aja akabwera timapitisa maboma osiyanasiyana ndiye mukati muone ntchito ndi yayikulu komanso ntchito yachita mothamanga kwambiri ndiye ku Blantyre yaso mukapita mukaona kuti ntchito ngati yomwe ikuchitikaso ku Blantyre district office maboma ena onse makatoni ake mukaona ndi tumene anabwerera ndi zina zotero ndiye anthu amene anabwera awangofuna kuti ipitsira mbiri kuipitsa mbiri ya NRB pa nthawi ino imene kuti tikugwira ntchito ndi ya Malawi Electoral Commission pa nkhani ya ziphaso zaunzika kuti zagwiritsidwe ntchito kuvotera limene likugwira ntchito ya Malawi ifeyo ndife Amalawi tikugwira ntchito ya Malawi tinalembedwa ntchito kuti tionetsetse kuti bungwe liyende bwino nkhani yakalembera waunzika uyende bwino ndiye akuluakulu amene yoti timakhulupirira sangangobwera kuno kuyamba kumwaza ma ID kuti kunoko kuchitika china yonse chodabwitsa ndemu ichichi ife takoza msonkhano wathu wankhani kuti panopa tifotokozere kuti chenje chikuchitika ndi chani anthu azipa komona maka mutani chifukwa anangolowa mune mupanda chilozo mene mufotokozera zitani zangochitika kumene ife tilokhumudwa kuti akuluakulu odalirika adindo angangobwera kuyamba kuononga katundu amene waboma ziphaso zimene zili za Malawi ziphaso zimene zili za Malawi aliyense ali ndi chiphaso chake ziphaso zimene Malawi akudikira kuti alembetse akagwiritse ntchito kulapa khomo ndi zina zotero ndiye ifeyo pamene papa tiona kuti tipanga bwanji koma tilokhumudwa kwambiri chifukwa choti sitikuyembekeza akuluakulu angangobwera kumalo ngati kuno osatenga chilolezo kwina kulikonse koma kungobwera kuti ayipitse mbiri ya NRB kuyipitsa mbiri ya bungwe la NRB ndi chinthu cholabika kwambiri chifukwa ndi bungwe la boma limene likugwira ntchito ya Malawi tonse tikudziwa kunena kuti anthu amene akulembetsa panopa anyamata athu ndi atsikana athu amene akwanitsa zaka 18 kapena amene ali ndi zaka 16 amene akuyenera kuti akamafika nthawi yovota zakwana zaka 18 tikudziwa kunena kuti madera ngati kumachinga kumene mwina ine ndikuchokera kunali mavuto opsa onena kuti ma district onse amene anali pa phase 1 nkhani ya kuwalembera achinyamata amenewa sinatheke kuti achinyamatawa apasidwe unique identity number imene tikuti ID number imene akhoza kugwiritsa ntchito kuti ameki akawalole anthu aja kuti akalembetse mukaundula wa mavoti zinafika phase 1 inatha anthu amene ajawo osapasidwa unique identity number onse muja timagona kwa DC anthu kuwathandizira kuti alembese zonse zija anthu aja sanalembese mukaundula wa voti nthawi imene system ya NRB anayitseka anthu aja amalemba offline samalowa mu database yawo nchifukwa chake sizimatheka kuti akhale ndi unique identity number now phase ya number 2 kunalinso chimodzimodzi phase ya number 3 atatsegula Lilongwe ndi pamene zinayamba nokutheka kuti anthu akhoza kulembetsa mukaundula wa nzika ndi kupita kukalembetsanso mukaundula wa mavoti ndiye chimene chakhala chikuchitika nthawi yonse 2 weeks imene akhala ali ku Central Region akhala kuonesesa kunena kuti ma unique identity numbers alilongwe atuluke ndipo anthu alembese registration isanathe kutero kwakhala ali kuno 2 weeks yonseyi kupanga sort out ma IDs a Central Region ndipo lero pamene tikuwapeza lero kwambiri akupanga
Lilongwe moti ma IDs wonse amene ali malo ano ndi alilongwe kuonesesa kuti amene angolembetsa kumene akakwanisenso kulembesa asanatseke siku la lero kutseka mu kaundula wa mavoti zimene mwina zikupereka mafunso ambiri kunena kuti anthu akhala kusaukira kuti alembedwe akhale ndi ID anthu amene analembedwa ndi NRB analemba offline sizimatheka kuti akakhale ndi nambala ya unzika kuti akalembese m'mavoti koma kunoko ku Central Region atangoyamba makamaka Lilongwe aonesesa kunena kuti alilongwe wina liyense mwana wina liyense ana onse amene tikuwaona pa social media akulembesa ja zikumatheka kwalemba nthawi yomweyo pompo within 24 hours kwapatsa unique identity number ndipo kuti zikumatheka kulembetsa mu kaundula wa mavoti mmenemo ndi mmene ANRB akugwirira ntchito zawo amalawi tisangokhala chete nkhani iyi ndi nkhani yokhuza wina aliyense ndi nkhani ya ufulu wathu ndi nkhani ya governance tikamanena kuti ulamuliro wabwino ulamuliro si by force si by fire ulamuliro anthu akuyenera kuti asankhe ndi mmene iwowo akufunira ndi maganizo awo ndi mmene iwowo akuonera kuti akhoza kusankha koma zomanena kuti tigwirisa ntchito njira zonse zimene tingagwirise chifukwa choti takhala pa system upo kuti tionesese kuti sitikuchoka pampando timapitapo ngati anthu atifuna pampando timachokapo ngati anthu sakutifuna choncho kugwirisa ntchito zinthu ngati izizi ndizomvesa chisoni makamaka ku democracy ya dziko lino la Malawi koma ngati aphungu anu pakadali pano tikudikira supervisor wawo kapena head wawo ku NRB kuti atipedze kuno kuti tioneno way forward anthu ambiri mwakhala mukufunsa kuti way forward ndiyotani way forward tiyipanga akabwera bwana wawo chifukwa sitinampeze koma atapeza kugwira ntchito ena kuno tikudikira bwana wawo kuti tikhale naye pansi komanso tipange way forward mmenemo ndi mmene zilili tonse tikudziwa kuti kalembera akuseka lerolo ku Lilongwe ndipo akupanga kuthekera konse kuti mwana wina aliyense amene walembesa ku Lilongwe kuno apezeke kuti wapasidwa nambala imeneyi ndipo kuti lero dzuwa lisanalowe 4 o'clock isanakwane ana onse apezeke kuti apasidwa manambala amenewa ndipo kuti akupita mukaundula wa voti kukalembesa mmenemo ndi mmene zinthu zilili kuno makamaka ku Lilongwe makamaka ku Kanengo kumene kuli warehouse ya NFRA kuti anagwirisa ntchito njira zanji kuti asankhe kubwera kunoko sitingadziwe bwinobwino tikuwadikira bwanawo kuti atifotokozere kuti zinthu zake zikodi mukuti zikuyenda bwanji koma mmenemo ndi mmene zinthu zikukhalira chiyembekezo chathu timayembekezera kuti muno mukuyenera kukhala chimanga chimene amalawi amene akuvutika pano ndi mphepo ndi mvula zimene zikuyamba komanso njala amene akuyenera kuti adzitha kuthandizidwa makamaka kuti azitha kupeza chakudya koma si mmene taonera kuno malo mwake ma warehouse amenewa asandusidwa kukhala NRB zikomo kwambiri Ndeya supervisor matapita katenga majumbo ena ndi makadi wa kuprintidwa kunoko akuchokera kuti kapena sorting yanu mukumatani fa makadi amene tikuona munomo ndi alilonge okhaokha and registration ichitika ku Lilongwe kuno ndeti ifeyo ya concerned kuti kodi makadi alilonge okha akupezeka munomo ma district enawa kulibe Alisuma center zena ndiye mafuna ndiziwe kuti sorting yanu imene mukupanga mukumatani
akuza numuzitani, are you putting according to alphabet kapena what sort? Like, share, allowing cameras, right.